ngati njira imodzi yokondwerera nyengo ya Eid komanso Easter mtsogoleri wa dziko apita Mutharika ndekuti apanga pardon kukhululukiratu a ndende amene watonda kuti ndi akaidi okwana 27 enabe kumazakhala mafunso kuti kodi nkhani yake ikuyenda bwanji tafotokozani bwinobwino chachitika chenicheni ndi chani. Ayi ndithu makosana tikaona chikalata chimene chikuyenda pa skrini pathupo chikalata chimenecho chachoka ku Capitol Hill chimeneno chatenga uthenga wa mtsogoleri wa dziko ndipo amene wachisayinira ndekuti ndi mlembi wamkulu kumeneko ku Homeland Security amene watu ndi Linda Pachalo Moyo Mrs. amenewo. Nawo uthenga umene uli mmenemo ndokhuzanano ndi kukhululukiridwa kwa akaidi amenewa ndekuti achoka ndende zosiyanasiyana ku dziko la Malawi, ena achoka ku Zomba, ena ku Chichiri, ena mwina ku Maula, ena mwina ku Mzimba, madera osiyanasiyana kumene kuli akaidi ndi kumene kwakhululukiridwa akaidi amene okwana 27. Ndiye paja timaziwa bwinobwino kuti munyengo zachikondwerero ngati zimezi timaona kuti nthawi ya chisangalalo cha New Year komanso Independence kumakhala ndithu pardon ngati mene mtsogoleri wa dziko munthu ameneyo amakhululukira ndithu akaiditu amene amakhululukiridwa amakhala ndekuti asankhidwa pa zifukwa zosiyanasiyana potengeranso ndi amene aonera akumeneko ku nthambi ya ndende. Nanga si chimene chimachitika nchona kuti mtsogoleri wa dziko amangotchula nambala ya anthu oti akhululukiridwe kumeneko kenakono kumeneko ndi kumene amasankha anthu ma inmates potengeranso ndi mmene amapangira perform komanso zifukwa zina ndi zina zimene anthu amenewo akuyenera kuapanga pardon. So ulendo unowo ndekuti chimene chachitika nchonena kuti anthu amene akhululukiridwa ndekuti ena anagwira ntchito kusevatu ukaidi wawo kumeneko ndekuti anasala ndi hafu yoti aseve chilango chawo ndi amene awakhululukira komanso ena ndoti ndodwala, ena akunena zona kuti ndokalamba, enanso ndoti akapitiriza maphunziro awo ku skulu zawo kachenjede. Anthu amenewo ndekuti ndi amene apasidwa mwayi otuluka ku ndende kumeneko potengera ndi chikalata chimenechi mene chikufotokozera. Enatu kumazafunsa kuti kodi kumeneko kumapita ndithu kuchokera anthu kupita ku manifesti ayi ndithu ayinanso ambiri titha kusimikiza kuti kumene ku ndende za ku Malawi anthu amaphunzira skulu kumeneko ena kuyamba ndithu form 1 kukafika form 4 kuchita bwino maiso ndikupeza kuti asankhidwa kupita ma university osiyanasiyana. Mwachitsanzo maiso amene atuluka mu chaka cha 2025 kumeneko anthu anachita bwino, ena amapeza zoti apeza 16 points, ena 18 points. Anthu amenewo ndekuti amachokera madera osiyanasiyana ndende zosiyanasiyana, ena anachokera ku Zomba Central Prison kumeneko anachoka munthu wa 16 points, kuchoka pamenepo ma 18 points, ena ndekuti anachoka ku Nzuzu, ena ndikuti ku Blantyre, enanso anachoka ku Maula kumene. So nkutheka kuti anthu amenewa ndi amene apasidwa mwayi oti apite ku university kutulusidwatu kupangidwa pardon ndi mtsogoleri wa dziko. Komanso mbuyomo tinaona kuti anthu ena ake anachita bwino maiso makamaka mu chaka cha 2018 kumeneko kunapezeka zonena kuti ena amapeza ma 13 points moti mwa anthu amenewa wina ndekuti ali pa Nzuzu University akupanga degree yake ya theology komanso religious studies, wina ndekuti akupanga Bachelor of Arts in Humanities ku University of Malawi. Andi tikangotenga pasirate ya chaka cha 2025 kumeneko ndekuti kandi 60 chakuti percent titha kunena zona kuti mwa anthu amene analemba maiso a form 4 mu chaka chimene cha 2025 anthu okwana 80 panapeza zoti anthu 55 ndi amene anachita bwino maiso amenewo. So anthu amachita bwino kuposa so mwina ana amene timakhala m'makwalalamu amalembekera ndithu kumeneko. So anthu ngati amenewa ndi amene apasidwa mwayi kutuluka. Enanso ndaja timaona kuti amaphunzira ntchito zamanja kumeneko, ntchito zosiyanasiyana, ena amamenya carpentry khati kuona makhofini abwino akupangidwa ku ndende ngati ku Zomba uku, ena amapanga ma door frame, mawindo ndi zina zotero zinthu zabwino kwambiri, ena amapenya tiling kumeneko. Ndi cholinga choti anthu amene akatuluka akapita kunja akakhale moyo wosinthika, akasinthe ngati amachita zinthu zosayinira. Nkuthekanso ena akumapeza zoti anthu amenewo ndi amene amatha kupasidwa mwayi oti atha kutuluka nthawi zina. Of course ndekuti zikatero chonchi pamapezeka bezonoti anthu ena akamazapanga abuse system makamaka mtsogoleri wa dziko akapereka mwayi kuti anthu atulusidwe wapanga pardon makamaka munyengo ngati zimenezi
ena ndithu amapanga misuse mwayi umenewu. Ma syndicate amenewo amakhala akuchita kuti mwina ndi akuluakulu aku ndende kumeneko, chifukwa mu chaka cha 2025 tinaona kuti anthu ena anapangidwa pardon makamaka kuti amene anapalamula milandu yoti samene akupangidwa pardon ndeka amakhala zoti apanga chinyengo china chakapanga siziwuziwa kuti zimakhala zikuyenda bwanji, komano mwachizukire kuti anthu amene amakhala kuti amenya chiphuphu china chake ndi chilunga choti atulusidwe. Ngati chitsanzo chabwino tinaona kuti China wina wake amene amadziwika ndi dzina loti Ui Lee anapeza zoti wapangidwa pardon mu chaka cha 2025 panali pa 6 July pamenepo pamene kunali chikondwerero cha independence ndekuti mulamuliro wa Dr. Laza anapanga pardon anthu okwana 37 ndeyeso anali pa mndandanda wa anthu amenewo. So mutha kuona kuti zifukwa zimene ankatulusa kuti anthu amene akapanga pardon ndekuti ningati zimene zafotokozedwa pakadali panopa mu chikalata chimene chichi, komano munthu ameneyo ndekuti samene akuti atulusidwe potengeranso ndi nature ya mulandu wake paja ndekuti mulandu wake unali okhuzana ndi kupanga traffic most prolific wildlife ndi China amene anali ngati kingpin pa syndicate imene. Tinaona kuti anthu anahauka nkhani imeneyi after atapangidwa pardon enake akundende atafinyidwa akuluakulu kumeneko amaoneka zoti amayankhula chibwebwe kumeneko. Kuchoka pamenepo taonanso kuti recently pamene kunali chikondwerero cha New Year ndekuti kunapangidwanso pardon akuluakulu enake makamaka ma ex police officers amene anasekeredwa mu chaka cha 2024 nkhani yake yokhuzana ndi mlandu wakupha Blair Lure uja wa polisi anaphedwa nkhani yokhuzana ndi abduction komanso kuphedwa kwa malubino ambiri nkhani yake tikuitsata bwino ndi paja anazagwidwa polisi enake ndi apolisi amenewo zimazamveka kuti anapangidwa pardon ndekuti muli chimwe imeneyi yomwe ilipo padakali panopa ya chipani cha Democratic Progressive Party ndi nkhani zake zimakhala zonena kuti magayi ake angopeza njira yofuna kupanga pardon anthu amenewo ndekuti aphulirapo zimakhala zotani, komano nkhani zake zimakhala zotero. Tinaona ndithu kuti kunali mawowo anthu amafuna accountability pa zimene zinachitikazo. So zimakhala bwino anthu akapangidwa pardon anthu amenewo amakhala zonena kuti akapitisa kaliya ngati mene zimakhalira kwa magayi amenewa asankhidwa kupita ndekuti kuma university komanso ndekuti kaya odwalawo mwinanso kutenga ndi ma conditions yawo chani amakhala zotero apanga pardon. The third party ndimeneno amatulusa anthu osayenera. So tingokhulupirira kunena zona kuti ulendo uno ndekuti anthu amene atulusidwa 27 anthu amenewa ndekuti ali qualified potengeranso ndi ma criteria amene amatha kugwiritsa ntchito posankha anthu amenewa. Ayi mmenemo nimene nkhani zake zikuyendera situ zoti mwini maganizo pa nkhani imeneyi makamaka pamene tikufotokoza zona kuti mtsogoleri wa dziko wa Professor Arthur Peter Mutharika ndekuti alamula unduna wa Homeland Security kuti ngati njira imodzi yokondwerera kuti kuli nyengo ya Eid komanso ya Easter ndekuti ma inmates apangidwe pardon ma inmates amenewo okwana 27. Ngati maganizo amenewo alipo mutha kufotokoza comment section, komano tikamapereka tikumbukirenso kulemekeza maganizo anzathu. Sakulewa panga like video imeneyi komanso panga subscribe channel imene cha Fox Malawi News 18 chingoti nkhani zambiri zikamachitika ndikuti zitakufikirani mosavuta.